بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бусалба вежарий, Дала вӀашагӀкхетар беркате долда вай. ХӀанз тӀехьарча заман чухь вай мехка хьаоттадаьнна цхьа хаттар да. ХьалхагӀа-м цхьаккха наха ца кхетам боацаш, ший цӀена Ӏамал хьаэш хьадоагӀаш дар из. Цхьацца дӀа Саудовской Аравии деша цхьацца кегий нах, студенташ дӀа-ах болабенначул тӀехьагӀа, цу арахьа лелаеш йола Ӏамалагӏа, дий хьона, шоаш тохка ца тохкаш, Ӏилманца дус ца дусташ, хьа цӀа а баьхка, укх кӀал лелаеш йола Ӏамала замечани еш Ӏадаташ да-кх наьха. ТӀаккха юкъара хьабоагӀаш бола миска нах, юкъара бусалба нах, Ӏам болаш бола нах кӀезига хьайре бу цар. Цу хаттарагӀа да вай мехка иман диллача хана денз царна, ГӀалгӀай мехка а, Нохчий мехка а, Селий мехка а, юххьара денз царна, Селий мехка из хьадоагӀа-м 1200 шу, 1300 шу а ма дий. Из суннат йолаш йола, эггара езагӀа йолаш йола Ӏамалашта юкъера Ӏамал я. Из Ӏуйра ламаза къунут дешар, Махьдина дешар аьле оал-кх вай цох. Ӏуйра ламаза шоллагӀа ракаӀата рукуӀера хьалвирзача, «سمع الله لمن حمده» аьнна хьалнийсвенна иӀтидале дӀаэттача, сужуде дӀавахалехь, цу юкъе дуӀа дар дезагӀа дола суннаташта юкъера суннат да. Из дуӀа Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, деш хиннад. Элчан боккхагӀа болаш бола асхьабаша из дуӀа даьд. Асхьабашта юкъера дукхагӀа болаш бола Элчан асхьабаша а, дукхагӀа бола табиӀинаша а, дукхагӀа болаш бола салафаша а из цига из дуӀа деш хиннаб, из дар суннат да аьнна хьайоагӀаш йола оагӀув я. Диъ мазхӀаб хьалаьцачул тӀехьагӀа шин мазхӀабо хьалаьца йолаш йола оагӀув я из, ШафиӀий мазхӀаби, Малики мазхӀаби. ТӀаккха вайцига хьайоагӀаш йола Ӏамал ШафиӀий мазхӀаби Ӏамал ма йий. Къаьстта хьадисашта дистачул тӀехьагӀа а, цу хьадисаша хьалуш дола маӀан из де яхаш да. Ну, дӀа Саудовской Аравии из Ӏамал еш ца хилара, цхьа дукха болча наха йиш яц мотташ, цхьа наха ца кхетам эттаб. Цудухьа цу хаттарах лоацца из белгалде хьожаргда вай. Эггара хьалха имам ШафиӀийчо, رحمه الله تعالى, вай мазхӀаба дас, «Ал-Умму» яха жай да-кх ШафиӀийчун, цу чу хьабелгалдаьд цо, дай хьа а бийца, из къунут дешар суннат хилар, хаьдда а суннат хилар дӀачӀоагӀдаьд цо. Кхы цхьаькха доказательство еза, сага хьаьнал имам ШафиӀ, إمام أئمة السلف оал-кх вай цох. Салафий имамашта юкъера воккхагӀа вола имам ва из. Пайхамара хьатӀакхаччалца хьабувца дай болаш къамаьл хьа а дийца, дукхагӀа болаш бола ахӀлул Ӏилми, салафу салихӀинаш из деш хинна хилар а хьа а дийца, из де дезаш хилар а, суннат хилар хьачӀоагӀдаьд цо. Цудухьа вай ШафиӀий мазхӀабагахь, укх 1200 шера хьавоагӀаш мел волаш вола Ӏалам саг а, мурд а, из Ӏамал еш волаш, из яр суннат да яхаш хьайоагӀаш йола Ӏамал я из. Из дика Ӏамал соцае воаллаш вола саг ма цхьа дика хӀама гӀерташ вола саг ва. Амма бакъда наха бусалба дино яхаш дола хӀама белгалде ма дезий, Ӏилманца цо фу йоах лоацца дош да вай, эггара хьалха хьаэцаргда да аз имам Тирмизийчун Сунану Тирмизи яхаш дола жай. Имам Тирмизи боккхагӀа болаш бола ахӀлу сунната имам ва-кх, воккхагӀа вола хьадиса знаток ва-кх. الجامع الكبير للإمام الترمذي ца довзаш саг вац-кх, 279 году дӀакхалха волаш вола имам ва из. Цу чу, цу сунанашка, цу имам Тирмизийчо раздел яьй мишта: «باب ما جاء في القنوت في صلاة الفجر», аьнна. Иштта заглавие. Ӏуйра ламаза къунут дешар суннат хилар, цунгахь хьабоагӀаш бола болх аьнна. Хьадис хьадоаладаьд цо. Хьадис عن براء بن عازب хьадоагӀаш да хьадис да-кх: «أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقنت في صلاة الصبح والمغرب». Ӏуйра ламазаи маьркӀажа ламазаи дешаш хиннад из пайхамара юххьанца. ХӀа, цхьаькха хьадисага хьадоагӀа, имам Нававийчо да МажмуӀа чу хьабелгалду из. Из маьркӀажа ламаза ше дешаш хиннар дитад цо. Ӏуйра ламаза продолжать даьд цо. ХӀанз ер Бараъ ибн Ӏазиб яхачо дийца ма дий, тӀаккха йоах Тирмизийчо: «وفي الباب», е къунут дешаш вар пайхамар яхаш долаш дола къамаьлагахьа, عن علي, Ӏали ибн Аби ТӀалиб турпал Ӏаьлас дийца а доагӀа, وأنس, Анаса дийца а доагӀа, وأبي هريرة وابن عباس وخفاف بن إيمان بن رحضة الغفاري. حديث البراء حديث حسن صحيح. Бараъа дийца долаш дола хьадис сахьихь да, цӀена да йоах укхо. ТӀаккха йоах укхо: «واختلف أهل العلم في القنوت في صلاة الفجر». Амма бакъда тхьо Ӏаламнах башха баьнна ба цига юххьара денз царна. Из дешаргда вай, дешаргдац вай аьнна башха баьнна ба уж. Уж бахьаш баьннаб аьнна Тирмизечо хьаяха а, 1100 шу ма дий. 1100 лет назад йоах, укхо бахьаш баьннаб вай дӀабаха боккхий Ӏаламнах. Салафий имамаш ба уж бахьаш баьннараш. فرأى بعض أهل العلم. Хьалахь ер чӀоагӀа внимательно ладувгӀалахь. Цхьаболча Ӏаламнаха йоах, малагӀа Ӏаламнах, من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم القنوت في صلاة الفجر وهو قول الشافعي. Элчан асхьабаш а, табиӀинаш а, царна тӀехьа боагӀараш а, цар а суннат да йоах. Дуккхане имам ШафиӀийчун мазхӀаб да хьона из, йоах цо. وقال أحمد وإسحاق لا يقنت في الفجر إلا عند نازلة تنزل بالمسلمين. فإذا نزلت نازلة فللإمام أن يدعو لجيوش المسلمين. Амма бакъда, йоах укхо, имам Ахьмада а, Исхьакъ бин Рахавайхи а, цхьа сагото бала ца беча, деша дац яхаш ба. Цунна тӀехьа цхьаькха раздел яьй укхо: باب في ترك القنوت. Ер баб да из къунут деша ца дешаш хьабоагӀаш бола Ӏаламнах. ХӀана аьлча диъ мазхӀабах ши мазхӀаб ма дий из, ца дешар а ахӀлу суннат болчар Ӏамал я, цар верси я. Но амма бакъда дешар дезагӀа хул хьа. ХӀана аьлча Ӏамал хаьдда саца хинначул тӀехьагӀа ер хьадар дезагӀа хул хьа. Цига хьадис хьадоаладаьд цо. ТӀаккха йоах цо: وقال سفيان الثوري, из аьннадар йоах: إن قنت في الفجر فحسن، وإن لم يقنت فحسن، واختار ألا يقنت. Ер Ӏуйра ламазагахь из къунут дешар а суннат да. Ца дешаш Ӏер а суннат да-кх, цу шиннех цхьа никъ хьа а хержа дӀаваха бокъо я хьона. Хьажал, укх тайпара ши никъ боагӀаш дуккха моттигаш нийслу, шаккхе суннат долаш. Амма бакъда шиъ дистачул тӀехьагӀа укхунгахь Ӏамал дукхагӀа ма йий, Ӏамал дукхагӀа яр дезагӀа хул хьа. ТӀаккха суннатагахь ер хьайоагӀаш йола оагӀув хӀанз Тирмизечо хьайийца йолаш йола оагӀонашта юкъера оагӀув я из. ТӀаккха шоллагӀа имам ШафиӀий мазхӀабагахь хьадоагӀаш дола къамаьл имам Нававечо Минхьажа чу хаьдда хьааьннад из: ويسن القنوت في اعتدال ثانية الصبح, аьннад Нававечо. Ӏуйра ламаза шоллагӀа ракаӀатагахь рукуӀера иӀтидале, سمع الله لمن حمده аьнна хьалнийсвелча, къунут дешар суннат да. Цу къунутагахь хьадоагӀаш дола дуӀа, пайхамаро дийша дуӀа да: اللهم اهدني فيمن هديت إلى آخره. Ма хӀдина дешар оал вай цох. Ибн Хьажара йоах, далил фуд вай из суннат хилара? Далил да للخبر الصحيح عن أنس. Хьалха, ер хьадис сахьихь ма дий, Анас элчан асхьабех саг ва, эггара тӀехьа пайхамара ламаз даьчарна юкъера, даим элчан уллув лийнначарна юкъера цаӀ ва из. Тухьфат яхаш долча жайна чу хьайоах из Ибн Хьажара, Анаса аьлар: ما زال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقنت في الفجر حتى فارق الدنيا. Даьла элча Ӏуйра ламаза къунут дешаш вар, ма хӀдина дешаш вар, дунен чура дӀаараваллалца. Хьадис сахьихь да. Хьадиса ала хӀама дац. Хьадис дийцар имам Ахьмад ва ший Муснада чу, имам Даракъутни ва, имам Байхьакъи ва Сунанул Кабира чу. ТӀаккха ер хьадис сахьихь да, хьадис цӀена да, хьадисах ала хӀама дац. ТӀаккха маьркӀажа ламаза дар дитадар цо, вокх ламаза дар дитадар цо, но Ӏуйра ламаза-м дешаш вар из. ونقل البيهقي العمل بمقتضاه عن الخلفاء الأربعة. ТӀаккха йоах Ибн Хьажара, имам Байхьакъечо ший Сунанул Кабир яхача жайна чу виъ халифато, Абу Бакро, Ӏумаро, Ӏусмано, Ӏаьло, дӀакхалхалца Ӏуйра ламаза ма хӀдина дийша хинна хилар, хьадисаш хьа а доаладаь, из хӀама соцадаьд хьона цо. Цудухьа из дешар суннат да, рукуӀера хьалвена иӀтидале хьалвелча тӀа дешар суннат да. Имам ШафиӀий мазхӀаб укхунна да. ШоллагӀа имам Нававийчун Ал-МажмуӀ яхаш дола жай да-кх, Шархьул МухӀаззаб ли Аби Исхьакъ Ширази, имам Навави шайхул мазхӀаб волаш, мухьаддисиний имам волаш, 800 шу хьалха дӀакхалха волаш ва, безагӀа болаш бола ахӀлу сунна имамашта имам ва-кх. ТӀаккха из МажмуӀ яхаш дола цун жай, цун мишта да духьал цхьа ШафиӀий мазхӀаб доацаш, деррига шариӀат тохкаш, хьадисашца цхьана дуста-дусташ, иштта цо хьабоалабаь болаш дола жай да из. Цу чу хьадоаладаьд цо, раздел яьй цо: فرع في مذاهب العلماء في إثبات القنوت في الصبح. Ӏаламнаьха жопаш, Ӏаламнах башха балар. Ӏуйра ламаза из къунут дешар, Ӏуйра ламаза из ма хӀдина дешар суннат хилара. Цига йоах Нававийчо: مذهبنا أنه يستحب القنوت فيها سواء نزلت نازلة أو لم تنزل، وبهذا قال أكثر السلف ومن بعدهم أو كثير منهم، وممن قال به أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان وعلي وابن عباس والبراء بن عازب رضي الله عنه، رواه البيهقي بأسانيد صحيحة. Ер чӀоагӀа къамаьл да. Вай мазхӀабагахьа Ӏуйра ламаза из къунут Махьдина дешар суннат да, бала бесса хӀама дале а, деце а. Сагото, бала бесса бале а, беце а, из къунут Махьдина Ӏуйра ламаза дешар суннат да аьннад хьона дукхагӀа мел болаш бола салафаш, Элчан асхьабашта юкъера дукхагӀбараш, табиӀинашта юкъера дукхагӀбараш. Суннат да аьнначарна юкъера Абу Бакр Сиддикъ ва хьона, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб ва хьона, Ӏусман ва хьона, Ӏали ва хьона, виъ халифат. Ибн Ӏаббас ва хьона, Бараъ ибн Ӏазиб ва хьона. Уж цар дийша хилар имам Байхьакъийчо хьадоаладаьд хьона ший сунанашка, иснадаш сахьихь долаш, йоах Нававийчо. Хьадисий знаток ва Навави. Байхьакъийчо хьадоаладаь хьадисаш достоверно а да, цар из дийша хилар цо соцадаьд. وقال به من التابعين, табиӀинашта юкъера дуккхача имамаша, табиӀинаш Элчан асхьабаш кхебаьраш ба-кх, е диъ мазхӀаб дӀадоладалехь хинна болаш бола имамаш ба-кх ераш. ومن بعدهم, царна тӀехьа хинначар, халаикъ, дукха наха из суннат да аьннад. ومذهب ابن أبي ليلى والحسن بن صالح ومالك وداود. ШафиӀийчун мазхӀаб, имам Малика мазхӀаб, имам Давуда мазхӀаб, имам Хьасана мазхӀаб, имам Ибн Аби Лайла мазхӀаб да хьона из кхы а. Но бакъда йоах укхо Ибн МасӀуд, Ибн МасӀуд, дӀа дукхагӀа Ираке а ма хиннавий из дӀаваха, из къунут дитад, бала беча мара дешар суннат дац яхаш харжачарех хиннав Элчан асхьабех. ТӀаккха цу Ибн МасӀуда мазхӀаб хьаийцад Абу Хьанифата мазхӀаб. Цу Ибн МасӀуда а, цун ученикаша, цар а, Абу Хьанифата а, из сагото е бала беча мара дац. А Суфьяну Саврис-м деша а ца деша а шаккхе мегаргда аьнна хиннад цо, ше дешаш хиннадац цо. Но амма бакъда, йоах Нававийчо: واحتج أصحابنا بحديث أنس رضي الله عنه. ХӀана аьлча укхаза хьаэттар ма дий, Даьла Элчано из Ӏуйра ламаза къунут дитадаре, дитадацар. А деша ца дешаш Ӏийна вар из, йоах Ибн МасӀуда. Ӏийна вацар из, йоах Анаса. Шаккхе боккхагӀа бола Элчан асхьабаш ба, шаккхе Даьла Элчан эггара тӀехьа ламаз даьчарех ба, а укх метташка Анаса къамаьл хьалхадоаккх хьа, زيادة الثقة مقبولة яхаш йола правило диъ мазхӀабо къоабалъяь я хьа. ХӀана аьлча Ибн МасӀуда шийна бӀаргадайна доацандаь дийцад цо хьа, укхул дукхагӀа хӀама бӀаргадайна из верси хьайийца хьа Анаса. Цудухьа вай далил да хьа, йоах Нававийчо: واحتج أصحابنا بحديث أنس رضي الله عنه. Анаса йоах: أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قنت شهرا يدعو عليهم ثم ترك. Даьла Элчано, дӀа Элчан асхьабаш, къуррааш боабаь болаш бола наха, Даьлагара царна Ӏазап дехаш, бӀарчча бетта пхе ламаза къунут дийшар цо. ТӀаккха дитар цо из деша ца дешаш. فأما في الصبح, йоах Анаса, амма бакъда Ӏуйра ламаза, فلم يزل يقنت حتى فارق الدنيا. Амма бакъда Ӏуйра ламаза-м дунен чура дӀаараваллалца къунут дешаш вар Даьла Элча. حديث صحيح رواه جماعة من الحفاظ وصححوه، وممن نص على صحته الحافظ أبو عبد الله محمد بن علي البلخي، والحاكم أبو عبد الله في مواضع من كتبه، والبيهقي، ورواه الدارقطني من طرق بأسانيد صحيحة. ТӀаккха йоах Нававийчо: хьажал, ер хьадис сахьихь да. ХӀанз Анаса хьадиса хьадис дарий? Даьла Элча Ӏуйра ламаза дунен чура дӀаараваллалца къунут Махьдина дешаш вар яхаш дола хьадис сахьихь да. Боккхача хьафизаша хьадис сахьихь даьд. Дуккхане а. Ер сахьихь да аьнна хаьдда хьааьнначарна юкъера Хьафиз аль-Балхи а ва, имам Хьаким а ва, массайтта метте имам Байхьакъи а ва, имам Даракъутни а ва. ТӀаккха укх виъний къамаьл доху даь цхьаькха, къамаьл Ӏоттоху а, Нававийчун къамаьл доху даь, укх тайпара долча хӀамаца цхьаькха хьукам де а саг вац. Цудухьа ер ШафиӀийчар хьадоагӀаш дола хьадис а сахьихь да. ТӀаккха дӀа шоллагӀа хьадоагӀаш дола къамаьл Аба ХӀурайрата а, Барраъа а, цар хьадоагӀаш дола къамаьлаш, из дӀахо дийшанзар цар яхаш долаш дола къамаьл а, е Анаса дийца къамаьл «لم يزل يقنت في الصبح حتى فارق الدنيا» яхаш дола е къамаьл а, е ши хӀама вӀашка эттачул тӀехьагӀа фу де дезаш хул укхаза тӀаккха? Цар хьадийца къамаьл цӀена ма дий, Ер къамаьл цӀена да. ТӀаккха хаьтта шарӀо Ӏадала тараз ма дий хьа, тӀаккха цу метташка бӀарчча бетта царна дуӀа дир цо, кхы дӀахо динзар цо царна дуӀа аьнна, уж нах боабаь болча наха наӀалт кхайкадеш дола дуӀа дитар цо яхаш дола маӀан хул цар дийцар. А дӀахо ше хьадоагӀаш дола Махьдина из къунут-м дешаш хьавера из яхаш дола маӀан хул хьа укхо дийцар. ТӀаккха шаккхе къамаьл царна Ӏамале декхар хул хьа. Иштта йоах Нававийчо: وهذا التأويل متعين, укх тайпара маӀан ер хьа ца деш даргдац йоах Нававийчо. ХӀана даргдац из? Дера даргдац йоах, لأن حديث أنس في قوله لم يزل يقنت في الصبح حتى فارق الدنيا яхаш дола дий, дунен чура дӀаараваллалца Даьла Элча Ӏуйра ламаза шоллагӀа ракаӀата хьагӀаттача Махьдина къунут дешаш вар яхаш дола къамаьл дий, صحيح, хаьдда цӀена къамаьл да, صريح, прямым текстом хьаяхаш да из цо дийшарг. ТӀаккха فيجب الجمع بينهما, тӀаккха тхьовра цар дийца долаш дола къамаьл, тхьовра уж нах боабаьча наха кхы дийшанзар цо яха маӀан дала дезаш хул. وهذا الذي ذكرناه متعين للجمع. ХӀанз вай Ӏодийца долаш дола жоп дац далаш далац цу метташка. Кхы иштта из жоп даларг хьахайташ хьадис хьадоагӀа цунгахь йоах Нававийчо. وقد روى البيهقي بإسناده عن عبد الرحمن بن مهدي الإمام أنه قال: إنما ترك اللعن. Хьажал, цу хьадисага хьадоагӀа, из бутт баьнначул тӀехьагӀа царна кхы дӀахо наӀалт кхайкадинзар цо яхаш дола маӀан хул цун. Цудухьа шке е вай латташ йола Ӏамал, вай гӀалгӀай къамано иман диллачахь, нохчий къамано иман диллачахь, сийлий къамано бусалба дин хьатӀаийцачахь, из Ӏуйра ламаза къунут деша а дешаш вай хьаяхьаш йола Ӏамал, хаьтта имам ШафиӀий мазхӀаба барт тайна Ӏамал я. Даьла Элчан дийна мел волча хана дӀакхалхалца цо дийша пайхамаро леладаь суннат да. Пайхамара хулафааш виъ халифато, Абу Бакро, Ӏумаро, Ӏусмано, Ӏаьло леладаь суннат да. ДукхагӀа бола Элчан асхьабаш, дукхагӀа болаш бола табиӀинаш, дукхагӀа болаш бола мазхӀаба дай, дукхагӀа бола салафаш леладаь суннат да. Е дӀа из нах Ӏама боацаш да, кхы-кхы мазхӀаб хьаийца из Ӏамал йоаллача метташка, дӀа а ваха, ер хӀана леладац оаш аьнна наха, дӀа дихка дац аьнна хӀама дергдацар. Амма бакъда дийша болчар, боацачар, массане лелаеш хьайоагӀаш йола ер цӀена Ӏамал, ер соцае гӀерташ вола саг чӀоагӀа во саг ва. Ер суннат дац, ер бидӀат да, ер ма леладе яхаш волаш вола саг динах ца кхеташ вола саг ва. Цу нахага васкет дергдар аз, Дала дукха доахаде шо, дика хӀама деш бохкаш болаш бола нах сус ма бе. Пайхамара суннатах нах юха ма баха. Пайхамара сунната бӀаргаш дӀа ма къувла, шоай наькъа тоам беш дацар, шоай дегӀа безама хьатӀадагӀацар аьнна, хьадувла пайхамара сунната тӀехьа. АллахӀа товфикъ лолда. Лакхвенна волча Дала ер тхьовра денз хьайоагӀаш йола ер цӀена Ӏамал, е Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, лелаяь йолаш йола ер Ӏамал, е хулафаъ-р-рашидинаш, вай мазхӀаба даьшта юкъера имам ШафиӀийчо, имам Малико, дукхагӀа бола мухьаддисинаш лелаяь йолаш йола Ӏамал, ер дӀахьо а, ер дийна е а, ер лоаттае а Дала товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.